Man pakat ma ngon yah tanyoe geujak mé tanyoe u dayah. Geutanggong jaweueb ngon Allah. "Wal yakhsyal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afa." Nyan ayat nyan geupeutrön lé Allah keu ureuëng nyang kana aneuëk, keu ureuëng nyang memang kana keuturonan. Hendak ditakuti oleh mereka-mereka yang sudah Aku karuniai anak. "Wal yakhsyal ladzina law taraku." Beuyo lé si alladzi, soe alladzi nyan ureuëng beriman, keu soe ipeuyo droe, keu Allah, peue teuma nyang peureulée geupeuyo droe. "Law taraku dzurriyyatan dhi'afa." Kalau seandainya ma ngon yah tanyoe maté geuwoe bak Allah, gohlom teuntée nyak ma tanyoe panyang umu geuh sampoe 10 thon ukeue. Tameudoa beupanyang umu mak dan ayah, beugeureumpok bina geutanyoe, beugeureumpok ngieng tanyoe malém. Nang ka jeuet bék boh-boh watée. Meunyoe beutôi sayang keu ma, sayang keu ayah, beuet aneuëk meutuwah beubeutôi. Rayeuk that tanggong jaweueb mak ngon yah dalam Al-Quran. Tamong ma, tamong yah dalam neuraka, bék gara-gara geutanyoe. Bék teungoh uroe kiamat, meulimpah sakét. Lé ma ngon yah geumeulimpo tanyoe jeuet keu asoe syeuruga. Geumeulimpo-limpo gobnyan beutrok dalam syeuruga. Rupanya cita-cita mereka gagal dikarenakan anaknya gagal memahami agama. Nyoe peu kheueh keu aneuk inong, keu aneuk agam, santriwan, santriwati, sama tapeugah. Ka patéh ngon hana patéh, nyoe ka lheueh tapeugah. Bék meumasalah. "Law taraku dzurriyyatan dhi'afa." Ma ngon yah wajéb yo. Teukeudi maté ma, maté yah, tinggai aneuk dalam donya. Teukeudi maté yah, ayah tanyoe geuwoe bak Allah, ma tanyoe geuwoe bak Allah, tinggai geutanyoe dalam dunia. Posisi geutanyoe dhi'afa. Geuôi dalam kitab tafsir, arti daripada dhi'afa adalah kita tak paham dengan agama. Kiban nyang ka hana paham dengan agama, hai seumbahyang mantong payah trok ari u bilék, berarti ka hana muphom dah. Ya, tapeugah abang ureueng pungo. Hana warai-warai. Payah peuna ureueng pugoe suatan na. Trok suatan u bilék teuh. Tapi payah trok ari, nyan teuh pugoe lé ari sigoe dua goe. Pura-pura hana beudôh. Nyan tipék koyok meulik. Meuntah sakét, teutot koyok baroe. Awak até meutipék, ka talikét watèe. Pakon bilék ka, pakon bilék ka tipék koyok, mumang ku that teungku teungku. Alasan ban saboh badan teuh. Ka trok u dayah mantong payah khok lonceng. Jak beuet payah na ureueng pugoe. Ék beuet payah na ureueng seutôt. Hai pulong-pulong ka bunoe ka musoh lonceng. Bubé lé, nyoe awak droe keuh. Warai bumoe lé. Ci peugah beujeulaih hana teungoh peugah haba. Ureueng warai? Ék na, na warai. Ka ka teupeue jih ubat keudroe. Gohlom. Mantong payah gak seutôt u bilék nyang gohlom puléh bèk ilèe kawa-wa. Meunyoe mantong payah geujak pugoe seumbahyang jamaah, mantong payah geupeugah lé gurèe, hai bèk ilèe ka teubiet gohlom habéh wirid. Hana tateupeue beudôh seumayang sunat, tabeuet ka lheueh, tapi di seumayang sunat ka payah geujak cukéh. Hai beudôh, beudôh, beudôh seumayang sunat. Hai nyak, nyang payah peuingat sabe-sabe, nyan kon ureueng warai, ureueng nyang mantong Tapungo. Ureueng pungo dumpeue payah tajaga, trok bak luweue payah tapeusoe. Kupiah payah tapeuingat, hai kupiah ho lagèe awak kah teubiet lam bilék saboh na. Ka tan kupiah, na nyang teubiet tan aja. Hana meuho tunong barô. Nyan hana warai teulom. Hana tateupeue beudôh keudroe. Trok lam musala kan taseumayang tahajud. Pit lom, nyang gura lom, teubiet lam bilék, ya éh lé beuthi. Ya, ya, beuthi. Mangat éh inan ngon bilék. Ha, lagèe bèe kasturi, bapak, bayu. Ha, teuga teudai teungku ho kai, teungku pih hana meukon duh pih tamong keunan. Bang nyang ka geutanyoe inan ka dua boh lumpoe. Pat mangat ilèe, ék na jiôh bilék ngon musala. Tapi han tatamong lam musala. Mangat lam pung meuruwa. Ka tem plueng ngon seumayang, pungo warai. Ah, beujujur. Ah, pungo mantong. Ho si keunak woe, keunak ateueh rumoh droe keuh. Keunak ateueh rumoh abu teuh. Man saboh rumoh teuh geupasoe lé lam nuraka. Lau taraku dzurriyyatan dhaifa, dhi'afa, meunyoe geutanyoe gohlom muphom deungon agama, saho han jeuet jak. Nang ka jeuet mak tanyoe geupeugah, nyak bèk kawoe. Meunyoe kawoe aneuk susah that lom. Itanyoe tapike ma tanyoe hana sayang keu tanyoe. Hai siat kuwoe meudua uroe mantong, adak meusikhan uroe pih bèk kawoe. Neubi hai kuwoe siat nyoe ka lheueh ujian. Nyang hana neubi woe han kujak lé. Nyan susah keu cukup susah. Pakon? Sabab nyoe teutabô, sabe-sabe taingkar janji. Nyan meunyoe bak tanggai balek, sabe-sabe meuleusét. Meunyoe tanggai woe, nyan kok brat ingat. Nyan ban cara ureueng tamong syeuruga. Ka pike syeuruga buah kah? Ya ka tamong jangan galak kah? Mati. Payah ikut aturan lé beutôi. Untuk jeuet keu asoe syeuruga hana barang-barang gaho. Meunyoe gohlom taturi Allah, 'etna ukuran turi Allah, lagèe neupeugah lam Quran. Dan hayeue that ureueng jak beuet, bèk kapike droe keu ureueng jak beuet nyoe ureueng murahan. Hana murah geutanyoe. Meuhai dan hana soe ék bloe. Soe keuneuk bloe ileumèe agama. Orang yang benar-benar kaya dalam dunia adalah mereka yang diberikan harta ilmu oleh Allah. Jibril beutôi-beutôi geumeubéh geujak intat ilmu agama. Kenapa Jibril begitu sibuk? Karena mahalnya agama itu. Karena mahalnya ilmu. Al-ilmu nurullah. Ileumèe cahaya Allah. Han geubri lé Allah Taala keu ureueng brôk akai. Teuh ureueng brôk akai, ureueng hana patéh peurintah Allah Taala. Hana tapatéh peurintah manusia mungken jeuet tamusôb-musôb. Tapi ngon Allah Taala kiban tamusôb. Ka tateupeue tanyoe seumayang sunat nyan payah peubuet, tapi tamita alasan ngon sakét pruet, macam-macam lah. Bubèk payah seumayang sunat. Hai nyan, nyan maksiet. Desya teuh. Tapeungeut gurèe desya. Adak carông teuraya teuh balèe. Ileumèe nyang na bak geutanyoe hana beumanfaat. Imam Syafi'i geupeugah, orang yang selamat bukan orang yang banyak ilmu, tapi orang yang banyak amal yang sesuai dengan ilmu. Hai geutanyoe kan bak le jeuet tabaca kitab, buet na lagèe lam kitab, tipu jeuet, bèk le that pu kadang han ék. Nyoe taci timang-timang balek. Allah Taala neukheun dalam ayat nyang leungkap neupeugah lé Allah. Nyang phon neukheun wal yakhsya. Khasya, arti khasya meunyoe taboh makna lé tanyoe. Peue makna khasya? Khasya nyan meunyoe bahasa droe hana aman. Gundah. Susah. Beususah ma ngon yah, meunyoe maté ma maté yah, aneuk gohlom muphom agama. Pakon ma? Rayeuk risiko nyan. Lam tuboh tanyoe na darah mak teuh, dalam tuboh tanyoe na darah yah. Hana mungken putôh aneuk ma ngon yah. Hana mungken putôh aneuk ngon ma, hana mungken putôh hubungan aneuk deungon ayah. Tuleueng geutanyoe jeuet daripada ié mani yah teuh. Asoe ngon bulèe geutanyoe nyan jeuet daripada ié susu ma teuh. Beurangkaho tajak geutanyoe mutang deungon mak. Mak tanyoe ka meuninggai. Tanyoe meuwét-wét lam donya. Sidroe ma meuninggai, padum boh na aneuk geuh? Limong boh. Satu hilang nyawa, lima nyawa masih berjalan di dunia. Meunyoe aneuk na seumayang, seulamat ma jih. Tapi meunyoe geutanyoe aneuk hana taseumayang, adak ima nyoe na geuseumayang droe geuh. Teutap meurusan ngon malaikat. Ih, aneuk kah lam donya hana seumayang. Aneuk kah ka ipeungeut gob. Aneuk kah pulan. Aneuk kah puléh. Soe tanggong jaweueb ma? Hai, tabalah tanyoe jasa ureueng chik. Lé ureueng chik nyang geuteupeue resiko nyoe. Nyoe mak droe keu mandum ureueng jak beuet, na geujak beuet majlis taklim. Meunyoe hana geujak beuet majlis taklim, hana geujak mé kah u dayah. Nyoe kareuna ka susah geuh ka geujak ék-ék beuet. Ayah tanyoe ka geujak ék-ék beuet majlis taklim. Geumeuseuleuah, geumeuutang-utang péng geumé keu geutanyoe keunoe. Pakon? Hana aman lé udeb geuh. Wal yakhsya, sudah ada rasa tidak nyaman dalam jiwanya, sehingga geujak intat geutanyoe u dayah. Keupeue ka plueng aneuk meutuwah? Bèk ka mita-mita lé alasan. Ini.